kutsub ju küll, no miks ta vastu ei võta? Teata, ta laseb meile ka kutsuda, et ma arvaks, et tal on nii palju muud tähtsat tegemist selle asemel, et minuga rääkida. Aa, võibolla ongi. Ja mulle kohe tundub, et ta nagu üldse ei ole kade, et meie nüüd siin sellises uhkes häärberis elame. Oh, tasa. No tere, Silvikene! No kuidas läheb, kas magasid, et nii kaua kutsus? Võid juba kella kuuest üleval. No vaata, kui tubli, sul on siis ikka närvid puhta läbi, kui isegi selles vanuses enam magada ei saa. Kui midagi ma siin ei tera meelitse, ma lihtsalt mõtlen, et sul on nüüd sealt raske elu. Äriga enam ei lähe ja... Ei, no selles mõttes ei lähe. No sügis on ju käes, Silvikene. Kes see need lilli enam ostab, nüüd ostetakse õunu ja seeni ja... Mis mõttes, mis mina tahtsin? Sina helistasid ju. Hoopis mina või? No jah, siis on siin see vale ühendus. Vaata, kus vigur värks see telefon, jah, teeb selliseid vigurtükke mul siin, jah. Mis mõttes kellele? No kui sa nüüd niimoodi peale käid, eks ma võin ju siis öelda ka. Tegelikult ma tahtsin helistada oma auto ostjale. Oma Volgat muidugi. Tead, ma olen nii kurnatud. Alles jõudsin müüki panna ja sai kujuta ette, kui palju ostjaid kohe juba kallal. Inimestel on nagu mingi nostalgia selle vene aja järele. Tead, nii nagu vene autod müügis näevad, kohe võtavad sappa. Kuule, olgu siis ma nüüd lõpetan. No, tšauki. Kas mõni ostja on tulnud ka või? Vaevalt. Kuule, mina arvan, et me peaksime seda hinda alla lastma. Sa pole hinda välja pannudki. Ja sina pead hakkama muidugi nüüd kohe targutama. Nagu Silvi. Tead, ma ütlen sulle viimast korda. WC-s lase õuna lõhna või vali sirel. Kõik on poti taga. Lõpeta see uksega tuulutamine ära ükskord. Valtur, mul on tunne, et ostja tuleb. Ei ole, ta näeta, läheb hoopis teisele poole, ta vaatab ka teisele poole. Ei lähe, vaata. See on kindlasti ostja, sa vaata, ma arvan, see on rikas ka, vaata kilusest ja riides on. Nii, Valtur, hoia. Ja sina ära palun õue tule, ehmatad veel ostja ära. Ja see oli kas 53 või? 21. Nii, 21, ole siin. Ilus ilm täna, kas pole? See on müüja või? See Volgakene. No mis sa hing ära teed, jah? Eks ta meil ole ikka nagu rohkem pereliige? Ei, ma räägin sulle. Päris paanika, no kood 3, kurat, ta läheb käest ära. Mis aasta oma on? Oh, jah, need aastad. Mõtled küll, et vananeme koos, aga... Aga koer? Koer, see on ju nagu auto. Vananeb 7 korda kiiremini. Ega üks auto aasta ongi... Ongi 7 inimese aastat. Mõtled, et elame survani koos, aga ei. Inimesed ju elavad nii kaua, sellesse kogu õnnetus ongi. Oi, ma mäletan, kui ta oli meil siin väikene kutsikas. Ta müüte siis või müüvi? Ja ei, muidugi. Müüme. Muidugi müüme. Tõsi jut, no. Kurat, sul nupp nokib mõtte midagi välja. Oi, kurat, jumal küll. Ei midagi. Tee ruttu. Kuuled, tee siva. Tavaline bensiinimootor rüüpab päris palju. Manuaal käigukast. Tagumised puksid on vahetatud, esimesed võiks vaheta, mis tollaga hetkel küll ei unda. Aknad käivad siis tavaline põllumajandusvariant vändaga. Eesti Raadio on UKV. Selle saate, kui tahate, siia niimoodi panna. Jah. Mis seisukorrast ta üldiselt on ka rohkem nagu sõidab ja rohkem seisab? No, nii ja naa. See tähendab siis, et mida? No, korda nagu Valdur all, siis on jälle Volga peal, siis jälle Volga all Valdur peal, aga noh, mulle tundub, et see Valdur
Valdur jääb ikka nagu rohkem alla, sest Volga on ikka rohkem peal, jah. Aga eks auto ole ikka raskem ka, eks ole? Üldiselt ma pakun 5 tonni. Mis te arvate, on seda palju või vähe? Ma arvan, seda on paras jagu. Mina arvan küll, et seda on väga palju. Valdur on terve elu olnud Volga all. Ma ei kujutanud ette, et niivõrd suurt on naas. 5 tonni seisab tema peal. See võib tulla lihtsalt ju kaela prantsatada. Tähendab, hinnaks ma pakun 5 tonni. 5000 krooni. Ah, hinnaks, jah. On seda palju või vähe? Paras jagu. Seda on vähe. Ma pakun 6. 7. 7000. 8. 9. 10. 10 000. Valdur. Tule vaata. 11. 11. 12. 13. Nüüd tuli üks indiaanane ka ja nüüd hakkas vaidlema selle ostjaga. 14. Kohe uurime seda asja. 15. Jõudu mehed! No, tulite siin meie õue peale kaklema, jah? Ma lootsin, et auskaup. Kes sees see mees, aga nüüd tuleb siia mingi tola, kukub tingima. Ma võin ära ka minna. Oi, palun ärge minge mitte kuhugile. Teate, mul on üks ettepanek. Mina ei taha, et te niimoodi lähete siit tüliga lahku. Kas see võiks niimoodi teha, et üks paneb 14 000, teine paneb 15 000 ja ostate selle Volga lihtsalt endale kahe peale? Ja siis oleksime meie Valduriga õnnelikud ja teie jääte ka sõpradeks. Kas ma ei ole mitte leidlik, ka? 25 000. Maksan kohe. No, lõi tummaks. Et 50 000. Jah. No, lõi tummaks, jah. 50 000. Head aega. Appi ma minestan, Valdur. Ooda ära veel minestan. Ma pean kõigepealt minema ostjaga proovi sõitu tegema. Jah, proovi sõit on kõige tähtsam. See on kõikide sõitud ema. Jah. Ja kes siis ikka põrsast kotis ostab? No, peremeest aidake, kuidas siis töötab. Jah, masin on. Tal ei ole küll sisse vritse, tal on sisse voole. Mitu ahju on? 3. Ära tegime! Tegime! No, Valdur, tunned vabaduse lõhna? Tunned! Hallo, tere, Silvi siin! Ja hello, lillepoest, you know! Kuuled, sa tead, pane mulle neid tulpe. Tead, need lähevad nagu soojad saiad. Just need kõige kallimad, jah. Tead sa, pane neid kohe 1 miljoni eest. Ja siis pane mulle gladioole, pane 2 miljoni eest. Ja siis pane mulle kerberaid ka 1-3 miljoni eest, kuule, eks ole? Mille ma võin lennuki järgi saata? Oi, sina, Maija, jah? Valeühendus näed, muidugi valeühendus. Oh, kuule, tühja sellest valeühenduses, Silvi. Sa ei kujuta ette, ma olen täitsa teine inimene. Ja soovi mulle õnne. Volga osteti ära. Mis mõttes kes? Kuule, üks väga charmantne indiaanale ostis, jah? Ja sa kujutad ette, kui palju ta pakkus? Jah. No kuule, ikka nii palju pakkus kohe, et mina arvan küll, et me võiksime Silvi täna isegi väiksed autoliigud teha. Ja kuule, ukse kell on. Kuule, see indiaanane ja Valdur tulidki vist tagasi. Ei, nad käisid proovisõidul, jah? Mis tähendab seda, et Volga ei lennudki katki. No kuule, olgu siis, ma helistan pärast hiljem. No, tšauki. No, tere! Tere! Nii, et siis müüme? Et kas siis müüme või? Jah, aga meil on juba üks ostja olemas. Raha makstud, jah? Ei, raha ei ole makstud. Ei ole, no aga nii kaua, kuni raha ei ole makstud, ei tasu milleski kindel olla. Igasugu lubajaid leidub maailmasse. Selles mõttes on te küll õigus, jah? Tahate ka osta siis? Oleks taht küll. Oot, nüüd on ainult see mure, et Valdur ei ole veel jõudnud. Aga et ma siis võib-olla... Ma siis nii kaua näitan teile maja. Jaa, oleks kena. Tulge edasi, palun, jah. Ei ole vaja jalast ära võtta. Kus nad siis nüüd jäävad oma proovisõiduga? No,
Ma pean teile muidugi seda ütlema, et ta pakkus väga suure summa. Vaadake, proua, raha taha ei ole minu praktikas veel miskit jäänud. Ah, ja. No, tulge edasi. No, siin me elame. See on meie härberi nii-öelda suurtuba. Ja sealt läheb aeda, jah? Jaa. Tahate näha või? Ei, küll jõua, küll jõua. Mm-hmm. Siit on peaaegu nagu maastlaine aknad, et väga palju valgust tuleb sisse. Täiesti uus projekt. No. Ja. Kuule, Reits. No. Üks väike mure närib ka ikka. No. Me ajasime selle hinna nii kõrgele, et seda ma küll ei oleks osanud oodata. No mis sa muretsed, ega ma ei pea seda 50 tonni ju maksma. Ma võin maiel öelda, et ma ei tea, Volga värv ei sobi. Tänapäeval see on ju kapitalism, no. Klient on kuningas. No jah, kellele kuningas, aga kellele saamata ei olnud 25 tonni, no. Aa, no jah. Seda pidi ma muidugi ei mõelnud. Kurat, selline asja ajab jooma. No, muidugi, õige. Aga milleks me siia tulime? Õige. Need on kuldsed sõnad. Kuldsed sõnad. Nii, istume taha nagu muiste. Kast kahe vahele. Ei jäta iial vahele. Noh, roiska. Roiska. Kumb tagasi sõidab sinu? Ei. Mis sa minu otsa vaatad? Mis sa minu otsa vaatad? Teeme loosi. Loosi? Jah. Olgu. Aa, teeme niimoodi. Jah. Inglismaa oli lukku pandud, lukku võti. Ära murtud, mitu seppa seda parandas, ütled sina. Ei, kuule, et see Inglismaa on üks sõna. On või? Jah. Inglismaa on, jah. Ma teen uuesti siis. Inglismaa oli lukku pandud, lukku võti ära murtud, mitu seppa seda parandab, ütled sina. Ei ole üks sõna, ei kaks sõna. Kuule, et see loosimine on titrekas. Liiga palju jääb juhuse ooleks. Seda küll, jah. Teeks ikka nagu, noh. No nagu vanasti, nagu mehe muiste, mees mehe vastu. Tad kakelda? Ei, jookseme võidu. Võidu? Jah. No nii, olge kena. Palun. Väga tänan. Kibuvits. Kahju muidugi, et see Valdur ei tule, siis saaks teada, mis see teine ostjaga otsustab. Oh ei, sellest pole hullu. Mul on juba kõik selge. Et te siis ei osta või? Miks? Ostan küll. Niimoodi. Nagu põrsast kotis või? No kuulge, proua, põrsas jääb ikka põrsaks. Ja. Ja pealegi ega ma endale ma rohkem nagu vahendan. Ah soo. Jah. Et räägiks siis võibolla sellest rahast ka. Kui palju see teine ostja pakkus? 50 000, ausõna. Eurot. Või lätides? Teate, mind ei huvita mingisugused lätidega slotid. Eesti raha on kõige parem. Oh, ja, ei, ma saan aru, ja. Silvi ütles ka, et ma praegu ei müüks, aga mina jään oma otsusele väga kindlaks. Igal juhul müün. Seda on rõõm kuulda, jah. Aga... Mis rahtusite praegu muidu tarvitatega? Igasuguseid. Ma võtan seda ibumaksi ja aspiriini ja söötablette vahel, kui on vaja. Ja siis need kalamaksõlikapsleid ja siis need küüneseente vastu. Need, mis need on, need võtti tule see nimi praegu meelde. Selge. Teate, ma olen toon selle karbi roeme sealt. Ei ole tarvis. Teate mis, teeme nüüd selle lepingu ära. Ma maksan kaks korda nii palju kui teine ostja. 100 000. 100 000? Ja. Nii. Maie Põld. 100 000. Jääle mõnu. Valmis olla. Valmis olla. Tart! Tavai!
Fotofiniš? No fotofiniš küll, aga meil ei olnud fotokad. Mis asja me teeme siis? Hakkame kive loopima nagu Kalevi poeg või? Või teeme kanterit? Võtame Volgad ilu kilvid, hakkame neid loopima. Väits, kuule. Kuule, me oleme tropid. No oletame. Kuule, M-kumb taha võrut võtta, eks ole? Nii. Nii, M-kumb peab autoga sõitma. Õige. Auto. Me teeme selle sama autoga võidu, no. Rallit. Kuradi loogiline. Nii, Maie Põld, 100 000 tarvidusarve number, teestus ülekande. Kuulge, mina ei saa ühest asjast aru. Kas täna öösel on siis mingisugune rahareform olnud või? Oi ei. Eesti kroon on kõvem kui kunagi varem, isegi euro kardab ei julge meile tulla. Näete, proua Maie. Ja nüüd siin on lepingud, üks jääb teile. Aha. Ja kirjutage alla. Siia. Aha. Ja siia. Neli! Kolm! Kaks! Üks! Kaks! No! Pensa jotsa. Nii palju on seda pisikis kirja, et ei näe lukedagi. No mis seal lukeda? Kõik on aus kaup. Näete, proua Maie, siia. Aha. Ja siia. Nii. Ja, no. Võtab kohe käe värisema ja pärast ütlete veel, et ei ole õige allkiri. Proua Maie, siia. Aha. Ja siia. Nii. Ega sellest midagi ole, et ma nüüd seda lepingut pole läbi lugenud. Aga muidugi mitte, mina ju ka ei lugenud. Näete, siia. Aha. No jah, seda küll. Paistab, et on ikka aus kaup, eks ole? Siia. Teate, ma olen ikkagi võtan ühe Balderioni. Proiska! Proiska! Järgmine peatus, Pilsneri! Asdarožna, putulki открываются, следующая остановка... Pahmilnaja! No nii. Kuhu ma nüüd alla kirjutan? Näte, näte, proua Maie. Siia. Aha. Ja siia. Siia. Ja siia. Kuulge, ilmselt see esimene ostja jõudis nüüd tagasi. Ei. Kas ma lasen ta sisse või? Ei, proua Maie, kõigepealt kirjutame alla. Näete. Siia. Ja siia. Aha. Ja, mina arvan, et Valdur on ka nüüd juba siin. Et teate, ta on minu üle väga uhke, et tal niivõrd tark naine on. Kuulge, kuulge, millal te objekti üle annate? Kas või kohe? Okei. Vastasus. Uks on lahti. Maja on müügis. Keegi vastu ei tule. Ma ei tea, mis toimub. Silvi, mis sind siia nüüd siis tõi? Kuule, ei sa kutsusid liiku tegema? Kuule, nüüd on asjalu täiesti muutunud. Ja. Tead, me teeme täna lausa topelt liigud. Kuule, aga miks see silt sul seal õues niimoodi vedeles? Mõni arvab, et ongi maja müügis. Ah, mis? Enam ei ole. Teie lepingu variandi jätan teile siia ja enda oma panen portfelli ettudeks nagu kord ja kohus. No nii, saagi siis tuttavaks see minu ostja ja siin on Silvi, meie lilleneiu, vallaline kus juures. Väga meeldib. Ja kuulge, ega te nüüd ei hakka veel ära minema. Kuulge, nii kiiredel kindlasti ei ole. Mina arvan, et tänast päeva peaks ikkagi kuidagi tähistama. Et kui lepingutel on allkirjadel, miks mitte? Just nii, ma olen toon midagi head. Sellis on geniaalne idee, et rallit sõita tead, ega muidu poleks bensiin otsa saanud. Jah, muidu me loomiksime siia maani ilukilpe ja plukikaant ja kardaani ja katkesti jagajat. Ja ikka ei teaks, kumb meis võib õlut võtta. Ja isegi kui teaks, oleks teisel tuju null. No jah, aga vaata. Nüüd võtame siin õlut nagu mehed uuste. Nagu sobrad. Ja, nii et elagu otsa lõppend bensiin. Proiska! Ja põhiline on see valgu, et ükski pollar ka ei köhi. Jah, jungana laeval ma algasin töö. Juhvalleri, juhvallera! Küll rehvida purjeid sai päeval ja ööl. Juhvalleri, ahoi, ahoi!
kui minu daamid ei pane pahaks, siis ma käiksin nüüd ära ühes teatud kohas. Ja, see on siit kohe edasi paremat kätt esimene uks, eks ole? Mäletan. Jah, noh, sulle ta meeldib ka minust on ta nii šik ja viisakas. Kujutad, et vaatasime siin natukene maja ja... Maija, kas sa oled loll? Pule ära hakka jälle pihta. Sa oled padu loll. Sa müüsid praegu oma maja 100 000 maha. Mille põrgus, mis sa tahad öelda, et ma ei tea nüüd majal ja autol vahet või? Sina võib-olla teed aga pabere, ei tee, loe ise seda lepingut. Jah, anna siia. No mis siin on siis? Tead, kuidas seda nimetatakse, jah? Heausk see lollpea paha tahtlikuks ära kasutamiseks. See on kelmus. Mina ei ole mitte mingisugune kelm. Las ma nüüd loen, las ma loen. Sina ei ole kelm, tema on kelm. Sina oled lihtsalt loll. Loll, loll, loll. Silvi? Jumal tänatud, et sa loll oled. See võib-olla meid natukene päästabki. Silvikene. Nüüd on Silvikene. Sina oled meil tark. Ole ei vaita nüüd selles samas mind välja, kule. Kuule, kas ma tapsin täna või? Ära tegele kõrvalite asjadega. Nii. Aita sinna. Nii, Maija. Mina sõin sinu eksemplari ära. Sina söö see. Valdur võib teile väga pikalt rääkida, kui loll ma tegelikult olen. Küll ma veel politseile räägin, kuidas te mind siin panniga peksite. Kuule, trop ära peksa segast. Ise kukub peaga vabatahtlikult vastu ukse piita, on ju meie sa nägid ka? Jaa, täpselt seda kohta ma nägingi. Jah, sa on juval hullud! Kao siit! Ossa sus! Meie võit. Me oleme ikka tegijad. Jah. Me ei virise nagu naised. Jah, naised pole kellegi õiged mehed. Just. Elagu mehed! Ma ei lähe alla enam, noh. Aitäh. Nüüd jaa. Maie, ma pean sulle midagi ütlema. Sa sõid vale lepingu ära. See pole üldse sinu allkiri.